Sensörlerle ilgili detaylı video hazırlayacağım ama depoyu toplarken elime bir yerlerden gelmiş olan sensörler geçti. Onların sağlam mı değil mi diye bakarken bir yandan da videosunu çekeyim dedim. Sağlamını bozuğunu ayırmak için hem de bu ayrımı nasıl yapıyoruz, uçları nasıl buluyoruz onun videosunu çekeyim dedim. Şimdi ilk akla gelen şey acaba ben bu sensörün indüktif, kapasitif, optik, genel olarak proximity sensör diye geçer bunlar. Kablo uçlarındaki dirençlere bakarak birbirlerine göre bununla ilgili bir bilgi edinebilir miyim? Ya da işte kablo uçlarının renkleri standart normalde. Yani 3 aşağı 5 yukarı. Ha elime farklı mesela kırmızı, beyaz, siyah şey de geçti. Uçları, kablo uçları olan sensör de geçti ama genellikle bu standart kahverengi artı, siyah çıkış, mavi de şase 0 volt. Eksi 24 volt demiyorum bakın ya da eksi volt demiyorum. Artı eksi farklı bir kavrama girer. Kahverengi artı 24 volt, mavi şasem sıfırım, işte siyahsa benim çıkış ucum. Bu sensörler 3 uçlu olabilir, 4 uçlu olabilir, 2 uçlu olabilir. 2 uçlulara örnekleri daha sonra göstereyim. Bu sensör 3 uçlu ya da 4 uçlu olabilir. Dediğim gibi 2'yi daha sonradan 2 ile ilgili bilgi vereceğim. Bu 3 uç artı eksi besleme haricinde mesela çıkış, bu çıkış NPN olabilir, PNP olabilir, normalde açık olabilir, normalde kapalı olabilir. Mesela 4 uçsa ikisi çıkıştır bunun. İkisi birlikte PNP, ikisi birlikte NPN olabilir. Biri açıktır, biri kapalıdır ya da ikisi de açıktır, biri NPN, biri PNP'dir ya da ikisi de kapalıdır, NPN'dir, PNP'dir ya da biri açık NPN, öbürü kapalı PNP falan gibi olasılıklarımız vardır. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında onların ölçümlerini de yapacağım. Videonun ilk giriş kısmında bu uçlarla direnç ölçümü yaparak ben acaba bir yorumda bulunabilir miyim? Onun üstündeyim. Şurada yumuşak zeminde bastırarak yapacağım. Niye? Çünkü 20 megohm kademesini aldım. Elimle tutmayacağım. Elimle tuttuğum zaman gördüğünüz gibi benim vücut direncim ölçümü etkileyecektir. O yüzden şurada bastırarak yapacağım kabloları. Eğer 0 gibi bir değer görürsem de zaten kademeleri küçülterek daha net bir direnç değeri okuyacağım. Mesela şunu alalım. 6 tane 3 kablo var. 6 tane olasılığım var. Mesela mavi artıyı verelim. Ölçü aletinin artı ucunu. Siyah eksi diyelim. Ölçmedi. Kahverengiyi ölçmedi. Maviyi eksiye bağlayalım. Siyah artıya verelim. 5.6. Siyah mavide, ekside. Düzeltiyorum. Prop'un siyah ucu mavide. Mavi ekside bu neydi? Siyah artıdaydı. Kaç? 5.6 ohm. Mavi eksideyken kahverengiye bakalım. Direnç yükseldi ve yine sonsuz bir yerde duracak bilmiyorum. Bu ölçüm bana içerisinde bir kapasitif etki olduğunu gösteriyor. Yine buna da sonsuz diyelim. Ne var şimdi olasılık? Kahverengi artıyı veririz. Siyah eksiği veririz. Kahverengi eksiği veririz, siyah artıya veririz. Bu yeni bir kapasitif etki olduğunu gösteriyor içeride. Devreyi bilmiyorum. Elektronikten çok fazla anlamam temeli haricinde. Gelelim buna. Tamam ölçüm yaptık da çok bir şey elde edemedik. Bir de bununla ölçüm yapalım. Başka bir sensörle. Yine bununla da mavi artıyı koyalım. Siyah eksi. Artıyor mu artmıyor. 4 megohm. Ne var? Kahverengi eksi probu bağlayalım. 3.8 mega. Şimdi mavi probun eksi ucunu bağlayalım. Siyah artıyı verelim. Sonsuz. Kahverengi artıyı verelim. Sonsuz. Kahverengi artıyı verelim. Siyah eksiği verelim.
Sonsuz. Kahverengi eksi verip siyah artı verelim. 6 tane olasılığı bu şekilde yapalım. Bu da benim için sonsuz. Şimdi sonsuz diyorum ama ben buna. Bu ölçü aleti 20 megamol kadar olan direnç değerlerini ölçen standart bir ölçü aleti. Farklı daha yüksek range'leri ölçen ölçü aletleriyle belki bu değerler ölçülse oradan bir değer alabileceğiz ama standart piyasada kullanılan ölçü aleti bu. Bu birincisi. İkincisi, şimdi değerlere bakıyorum. Hani iki sensörün değerleri birbirini tutmadı. Kaldı ki tutsa bile içeride bu uç artıdır, bu çıkıştır, bu eksidir diyebileceğim şekilde bende bir intiba uyandırmadı. Bu devre teorisini çok iyi bilen arkadaşlar, bu konuda bilgisi olan arkadaşlar belki farklı ölçü aletleriyle bu değerleri ne yapabilir? Yorumlayabilir ama benim bilgim ve ölçtüğüm değerler bunu yorumlamama yetmedi. Eğer bunun ölçü aletiyle ölçülük uçlarının bulunması ile ilgili bir metot falan varsa YouTube'daki videonun yorumlar kısmına yazarsa arkadaşlar sevinirim. Şimdi bu sensörlerin uçlarını bulmak için sensörlere elektrik vereceğiz, enerji vereceğiz. Bir de bu şekilde deneyeceğiz. Benim bir cerrah arkadaşım var. Arkadaşıma ne zaman işte şuram ağrıyor, buram ağrıyor desem, ya Mehmet bir kesip bakalım der cerrah olduğu için. Ben de dalga geçer. Şimdi ölçmüş olduğum direnç değerlerinden ben çok anlamlandıramadım, bir şey çıkaramadım. Elektrik verelim, bir deneyelim sensöre. Elektrik verip denerken de yanlış bağlarsak ne olur? Sensör bundan zarar görür mü? Bununla ilgili saat tecrübesi olan arkadaşları aradım, sordum. Çok eskilerden ustam var, Gürsel abi. Gürsel abi dedi ki, ya hocam dedi, biz eskiden o sensörleri kendimiz yapıyorduk dedi. Veya dedi çok eski zamanlarda dışarıdan aldığımız sensörlerde dedi ya da bizim yaptığımız sensörlerde dedi beslemede de ters indüksiyon gerilimlerinden etkilenmesin diye ters serbest döngü diyot atıyorduk. Aynı şekilde çıkışa da serbest döngü diyot atıyorduk. Ters bağladığında belki onlar dedi zarar görebilir. Daha yeni nesilden saat tecrübesine güvendiğim Kadir var. Kadir dedim, sensör dedim yanlış bağlarsak bir zarar görür mü? Hocam dedi, şimdiye kadar dedi yanlış bağladığımız oldu dedi. Sensörleri dedi biz zarar veremedik dedi. Ama dedi hani arada bir bazen 12 voltluk sensörlerde falan zarar görüyor olabilir dedi. Yine bir arkadaşım daha var. Onu aradım. O da dedi ki ya dedi bazen dedi ısı sensörleri yanlış bağladığımızda onların arızalandığını gördüm. Niye şimdi bu kadar çok kişiyi aradım, sordum. Bunu bilme şansımız çok zayıf. Niye? Piyasada binlerce çeşit sensör var. Bu sensörlerin teknolojisi nedir? İçerisindeki devreler nedir? Sonuç itibariyle bu sensör benim için kapalı bir kutu. Arızalanır mı, arızalanmaz mı? Bunu bilme şansımız çok yok. Eğer arızalanıyorsa da zaten uçları bulurken biz bozmuş olacağız. Şöyle bir şey yapacağım ben bugün. 24 volt DC'de deneyeceğim. Ya bunun çıkış değerleri 100 mAh bana verse 24 bölü 100 mAh işte 240 ohm falan yapar. Hadi bunu biraz daha 60-70 mAh'lere çekelim. O zaman da standart dirençleri 470 ohm. 470 ohmluk bir direnci benim deney sırasında kaynağın artı ucuna bağlayacağım. O şekilde yapacağım ki eğer bir kısa devre yaparsam benim sensörüm zarar görmesin. Niye? Bu sensörün benim open kolektörse ve örneğin PNP çıkış verdiğini düşünsek, şimdi artıyı bağladık. Eksiği de çıkışa bağladığımda buradaki transistörü artı eksi arasında kısa devre yapmış olurum ki bu transistör zarar görebilir. Ama ben de inanıyorum ki artık yeni nesil sensörlerde yanlış bağlantıya karşı içeride çeşitli önlemler alınmıştır. Çünkü yanlış bağlantıda çok fazla sensör zayiatı verirseniz o sensörü bir daha almazsınız. Onun yerine başka bir sensör, başka bir markanın ya da modelin sensörünü kullanırsınız. O nedenle üreticiler bunu düşünmüşlerdir. Şimdi demin de dediğim gibi akımı sınırlamak için 470 ohmluk bir tane direncim var. Bu normal karbon direnç de olabilir. Elimde bu direnç vardı. Elime attığımda ilk 470 ohm bu geldi. Bunu kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Kontrol sırasında çıkış verip vermediğini ölçü aletiyle uğraşmayacağım. Daha hızlı olması açısından burada bir tane buzzer'ım var. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey
polariteli çıkış veriyor. Artı ya da eksi çıkış veriyor. Artı eksi çıkış verdiğinizde bunu test ederken işte artıya dokundurdun. Örneğin NPN çıkış veriyor. Bir ucunu artıya dokundun, öbürünün eksiye çıkışa verdin. Diğer ucunun çıkış eksi verecek ama bu eğer yönlü bir eleman olursa, örneğin bir led gibi, bir daha uç değiştirmen lazım. Deneme olasılıkların artacak. Habire uçları değiştirip duracaksın. O nedenle hem artıda hem ekside yön bağlantısı fark etmeksizin çıkış veren bu buzzer'ı kullandım. Bakın ses veriyor. Şunu da yapabilirsiniz. Ne bileyim, bir küçük 24 voltluk lambada kullanabilirsin. LED kullanacaksan ters paralel LED atarsın. İşte birini yeşil, birini örneğin kırmızı. 24 volt kullandığımız için burada 2.2K seri dirençle birlikte yaparsın. Belki orada artı eksi de direkt ilk bakışta görebilirsin falan. Yani doğru bağladığında bir yönde LED yanacaktır. Ters bağladığında diğer yönde LED yanacaktır. Şimdi denemeleri yapalım. Ben ama bunun uçlarını biliyorum şu anda. Ben biliyorum ki kahverengi 24 volt artı siyah benim çıkışım, mavi de şasem sıfırım. Eksi 24'ü özellikle kullanmıyorum. Artı eksi 24 derseniz 48 volt yapar bu. Şimdi uçlarını biliyorum ama uçlarını yanlışlıkla ters bağlayacağım. Yapabileceğim benim burada 6 tane olasılık var. Bağlantı. 6 olasılıktan bir tanesi doğru. Ve ben yanlış olasılıklardan başlayacağım. En son doğru olasılık bağlantısını yapacağım. Doğru olasılıkla çalıştığımda da ben bunun arızalanmadığını, yani yanlış bağlantılarda arızalanmadığını da göreceğim. Bu sensörden de kaynaklı olabilir, kendi korumalarını da alabilir. Dediğim gibi 470 ohmluk direncin akım sınırlamasından kaynaklı da olabilir. Daha sonrasından denemeyeceğim ama, yani ters bağlantılarda 470 çıkarıp denemeyeceğim. Maksat hasıl oluyor, işimi görüyor, ben uçlarını buluyorum sonuç itibariyle. Bu da okulun malı. Yani riske atıp, eğer arızalanıyorsa riske atıp yakmak da istemem. Benim babamın malı değil sonuç itibariyle. 470 ohmluk direnci artıya bağladım. Şimdi gelelim olasılıklara. Ters başlayayım. Yani mavi artıyı vereyim. Şu benim eksi ucum, güç kaynağımın. Mavi artıyı vereyim. Kahverengiye eksiği vereyim. Siyahın da çıkış olduğunu düşüneyim. Hani bilmiyorum ya. Aldım buzzer'ımı. Buzzer'ı ne yapacağım? NPN mi, PNP mi çıkış? Onun için hem artı ile çıkış arasında hem eksi ile çıkış arasında dokunduracağım. Normalde açık ya da normalde kapalı, bunu da bilmiyorum. Örneğin şöyle bir dokundurduk. Bir şey yok. İndüktif kapasitif, bunu da bilmiyorum. Bunun indüktif olduğunu biliyorum ama siz biraz daha olasılıkları arttırırsanız, parmağınızı yaklaştırırsınız. Ama ben bunun indüktif olduğunu bildiğim için, videoyu da fazla uzatmamak için, ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Bakın, malzeme varken de çalışmadı. İkinci olasılığa gidiyorum. Kahverengiyi bu sefer artı bağlıyorum. Siyah çıkış normalde de hani bilmiyoruz ya, eksi bağlıyorum. Maviden çıkış alıp alamayacağına baktım. Uzaklaştırdım bunu. Bu çıkış olarak düşündüğümle bir artıyı dokundurdum. Bir eksiği dokundurdum. Önüne parça getirdim. Ya hoca, parçayı niye götürüp getiriyorsun? Normalde kapalı da olabilir. Normalde açık da olabilir. Bunu bilmiyorum ki. Eğer normalde açıksa parça da çalışacak. Normalde kapalıysa parça yokken çalışacak. Parçayı buna koyduğumda, normalde kapalıysa dokundurduğumda görmeyeceğim. Belki de ya bu uçlar değilmiş diyeceğim. Devam edelim. Bu da değil. Kırmızı kahverengi eksi. Bu sefer mavi artıyı verelim. Yani buna artıyı verelim. Bunun acaba çıkış mı kitlesek? Bir ucunu aldım. Getireceğim. Şimdi deneyeyim yine.
Artı ile eksi. Çıkış veriyor mu? Vermiyor. Başka bir olasılığa getirelim. Kahverengi out gibi düşünürsek maviye eksiği verelim. Siyah artı verelim. Çıkışı bağladım. Dokunduralım. Yok. Parçayı yaklaştırayım. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama burada led vardır, yoktur, arkasındadır, yanındadır, bunu bilemeyiz. Olmadığını düşünelim. Bakın ışıkları da full yaptım ama ne kadar gözükecek bilmiyorum. Parçayı yaklaştırdığımda oradaki led yanıyor. Ama ben şunu biliyorum. Bu bağlantı yanlış. Bakalım bir çıkış alacak mıyız? Herhangi bir çıkış almıyoruz. Şu olabilir. İçerisindeki bunun bir çıkış verebilmesi için bir MOSFET falan olması lazım ya da bir transistör olması lazım. Bu LED'i transistörden önceki devreden yakıp işte transistörde farklı bir polarite verecek şekilde ya da polaritede çalışacak şekilde bir yapı kurmuş olabilirler. Bunu daha sonra göreceğiz bozuklar arasında. Bozuğu denerken buradaki led yanıp çıkış vermediğini gördüm. Orada da mesela muhtemelen çıkıştaki transistör katı ile ilgili bir sorun var. O yandı. Bakın dediğim gibi oradaki yanıyor ama artı ya da eksiyle çıkış vermiyor. Şimdi mavi artı verdim. Siyah eksi verdim. Acaba dedim kahverengi out mu? Ona bakıyorum. Artıyla dokundurdum, yok. Parçayı getirdim. Yok. Şimdi denemeleri yaptık. Neredeyse 5 denemem oldu. Doğru bağlantıyı yapacağız. Doğru bağlantı ne? Kahverengi artı 24 volt verirsiniz. Maviye şaseyi verirsiniz. Siyah benim çıkıştır. Out ucumdur. Bu ucunu da buna bağlarız. Şimdi bakalım normalde açık mı, normalde kapalı mı diye. Artıya da dokundurdum, eksiye de dokundurdum. Çıkış vermedi. Bak görüyor musunuz? LED burada yandı. Çıkış olduğunu gösteren LED. Şimdi neredeydi benim ucum? Eksiye dokundurdum. Eksiye dokundurduğumda çıkış veriyor. Artı da yok. Çıkışla eksi arasında benim buzzer'ım çalışıyor. Bu ne demek? Transistörün şu çıkışı eksiyle arasında çalıştığı için bakın bunun çalışabilmesi için ben bir ucum eksideyse buranın bana artı vermesi lazım. Çıkışın yani buradaki siyah. O zaman bura artı veriyorsa bu benim için PNP çıkışlı bir indüktif sensördür. Bu uç normalde açık mı? Bakın nerede? Normalde açık. Parça yaklaştığında kapanıyor. Peki 3 uçlu mu 4 uçlu mu bu? Burada hiç işin içine bulaştırmadığım bir tane beyaz vardı. Beyaza bağlıyorum. Parçayı yaklaştırıyorum. Bakın yine çıkış vermedi. Olay ne? Olay şu. Video sırasında ben bunların pin numaralarını falan koyarım. Bu benim için sensör konnektörü. Sensör konnektörü bakın burada 5 tane dişi pin var. Burada 4 tane erkek pin var. Kullanılması gerekli miydi? Buradaki pinin hepsi kullanılmayabilir. Sonuç itibariyle şu soketten adam bir sürü alıyor.
dörtlüye de bunu kullanır, üçlüye de bunu kullanır. Kontaklardan bir tanesini ya da çıkışlardan bir tanesini boş da bırakır içinde. Olabilir. Ama bu sensörün çalıştığını gördük. Bu sensör kapasitif bir sensöre benziyor. Zaten boyutları da kapasitif olduğunu gösteriyor ama mesela mesafesi uzun bir indüktif sensör de olabilir. Bunu test edeceğiz. Yine bunda da 4 tane pin var. 4'ü de aktif mi değil mi? NPN çıkış mı veriyor, PNP mi? Normalde açık çıkış mı veriyor, normalde kapalı mı çıkış veriyor? Bunu da görmüş olacağız. Kabloların renklerini biliyorum artık. Biliyorum ki benim için mavi 0, yani kablo renk bulmayı geçtik. Şimdi sağlamlığını kontrol ediyoruz. Kahverengi 24 volt, şu siyah da benim için çıkıştı. Hatta şuradan beyaz ucu da kurtarayım ben. Ya da orada dursun, değmesin sağa sola. Mavi de şaseydi. Buzzer'ın bir ucu burada. Artıya dokunduruyorum. Çıkış vermiyor. Şu direnci de devre dışı bırakabilirim artık. Bunların çünkü sağlamlığını, yani uçları biliyorum. Sağlam olup olmadıklarını da kontrol ettim. Bir bilgim var. Videosunu çekiyorum şu anda. Şimdi çıkış, artıya dokunduruyorum, yok. Eksiye dokunduruyorum. Düzeltiyorum. Eksiye dokunduruyorum, yok. Artıya dokunduruyorum, yok. Var. Bakın. Artı ile çıkış arasında, artı ile şu çıkış arasında bana çıkış veriyor. Bunun anlamı ne? Bu buzzer'ım çıkışla artı arasında olduğuna göre benim çıkışım eksi vermesi lazım ki buzzer'ım çalışsın. O zaman bu siyah uç benim için NPN bir çıkış. Ve önünde parça yokken çalıştığı için NPN ve normalde benim için kapalı bir çıkış. Peki, belki de bozuk, ondan ötüyor. Neydi? Artıya bağlamıştık. Acaba kapasitif mi dedim, indüktif çıktı. Bakın. NPN çıkış veren, normalde kapalı. Normalde kapalı hale geldi, parçayı gördü, açtı. Peki. Dördüncü uç aktif mi? Ona bakalım. Şu artık beyaz. Bağlıyorum beyazı. Yine dokunacağım. Bunun da indüktif PNP düzeltiyorum. NPN ve PNP mi çıkış olduğunu bilmiyorum. Yani bir sensör üstünde NPNP çıkış olabilir, açık olabilir, kapalı olabilir. Çeşitli olasılıklar var. Dokundurdum, yok. Dokundurdum, yok. Yaklaştırdım. Beyaz uç görünüşe göre aktif değil. Zaten çıkış verdiğini oradaki ledde de görüyorsunuz. Yani bunda da dördüncü pin boşta. Burada pinleri bağlarken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada 4 tane pin var yine bunda. Şu çıkıntı var. Bunun içerisinde bir çıkıntı var. Bunun içerisinde bir girinti var. Bu yönü belirlemek için bu çıkıntı o girintiye gelecek şekilde, zaten başka şekilde oturmayacaktır. Bakın oturmuyor. Çevirdim, oturdu burada. Arka tarafı da sıkalım. Vidasını. Sıktık. Bakın sensörün şu anda çıkış veriyor. Acaba kapasitif mi? Değil. Normalde açık, normalde kapalı mı? Bakın değil. LED'i görüyor musunuz? Yanan LED'leri bilmiyorum ama indüktifle alakası yok. Kapasitifle alakası yok. Normalde açık, normalde kapalı ile alakası yok. Çıkışla bağladım. PNP çıkış veriyor. Çünkü niye? Çıkışla artı arasında. Ama susturamıyoruz. Muhtemelen bunun çıkışındaki FET, MOSFET, her neyse kısa devre olmuş durumda. Ve şu anda çıkışı kesemiyoruz. Bu bir optik sensör. Göz var. Cisimden yansımalı. Yine dikkat ettik. Gerilimim var. Buradaki zaten led yanmıyor.
Ya hocam buradan ayarıyla işte hassasiyet ayarı, tamam hassasiyet ayarını yapalım da yani dibinde de çalışmıyorsa artık çalışmıyordur yani. Neyse belki o led göstermiyor. Yine artı eksi bağlantım var. Siyah benim için neydi? Çıkıştı, out'tu. Dokundurduk. Şöyle boşa atalım. Yani önü açık olsun optik olduğu için. Yok. Çıkış vermiyor. Önünü kapatalım. Yani metal sadece optik gözleri kapamak için. Çıkış vermiyor. Acaba buradaki beyaz uç mu çıkış veriyor ki? Ya da iki kanalı var. Kanallardan sadece biri mi bozuk ki? Aha. Çıkış veriyor. Yine çıkış veriyor. Bunda beyaz çıkış veriyor. Artıyla çıkış artıyla arasında verdiği için NPN bir çıkış ama susmuyor. Dediğim gibi bakın buradaki led bana bir şeyler gösteriyor. Üstündeki led. Normalde bakın durması lazım. Ama durmuyor. Muhtemelen bunda çıkışındaki anahtarlama elemanı bozuk. Bakıyorum üstüne. 2 tane çıkış göstermiş. 2 çıkış da aktif. Şu siyah bir daha dönmek istiyorum. Siyah çıkışa. Olabilir belki tek çıkış katı yanmıştır. Eleman anahtarlama elemanı diğeri yanmamıştır. Kapatalım. Burada o bile devreye girmiyor. LED bile devreye girmiyor. Artı eksi doğru mu? Mavi eksi. Kahve artı doğru. Yok. Bu sensörün de bozuk olduğunu söyleyebiliriz. Elimde 2 uçlu bir sensör var. Burada artık doğru ya da yanlış bağlama gibi bir olasılığınız yok. Şimdi bu sensöre kaynağın artı ucunu getirdim, bağladım. Çıkışıma buzzer bağladım. Ne kaldı kaynağa? Eksi ucu kaldı. Eksi ucunu dokundurdum. Acaba kapasitif mi? Değil. Evet, bu sensör eniklikmiş. Peki sensörün şu uçlarını farklı bağlasak, yani artıyı kahverengiye versek, bunu da eksiye versek, bakın bu şekilde de çalışıyor. Peki artıyı değil de direkt eksi ucunu bağlasak kaynağı, buzzer'ı artıyla sensör arasına taksak, bunu bu şekilde bağladık. Ne kaldı? Artıyla buzzer'ı bağlamak kaldı. Buzzer'ın diğer ucu bu. Bakın bu şekilde de çalışıyor. Yani bunda NPN, PNP ayrımı yok. Ama sensörlerle ilgili detaylı bir teorik video hazırlayacağım. Vakit bulursam, fırsat bulursam. Bu video da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.